Гэта не проста кухня, а цэлы штаб, жартуюць дзяўчыны. Яны валанцёры брэсцкага аддзялення грамадскага аб'яднання «Хрысціянская садружнасць дарослых і моладзі». Прадстаўніц розных прафесій і заняткаў звязвае агульнае жаданне дапамагаць іншым. Зараз у арганізацыі больш за 60 пастаянных удзельнікаў. Агульную ж колькасць падлічыць складана, гавораць тут. Мы стараемся искать, нащупать то самое важное, что лежит сейчас вокруг нас, найти тех людей, которым нужна помощь, которым нам хочется помочь и чем-то поделиться. Потому что когда внутри есть такое большое-большое сердце, им хочется делиться, этой любовью хочется делиться. Этим мы и занимаемся. Мы говорим, что мы умножаем добро. Агульную колькасць дабрачынных праектаў складана падлічыць. Моўныя школы і міжнародныя валанцёрскія абмены, адукацыя. Ёсць і сямейны клуб. У яго планах садзейнічаць адкрыццю ў Брэсце пакоя для кармлення немаўлят. Развіць свае мастацкія здольнасці ўсім жадаючым незалежна ад фізічных абмежаванасцяў дае магчымасць праект «Мастацтва на роўных». Зусім хутка, ужо 16 снежня, плануецца адкрыццё выставы. Зимой я познакомилась в интернете с девушкой, которая очень красиво рисовала. То есть я видела в Инстаграме ее очень красивые работы. И начала с ней разговаривать, она мне стало очень интересно, мне захотелось сделать выставку. То есть я так вот воодушевилась ее работами, что мне прям захотелось. То есть я начала расспрашивать, оказалось, что она нигде не выставляется. А в итоге выяснилось, что она глухонемая. После этого я начала думать, а вот действительно могут быть такие люди, которые рисуют где-то там, но при этом они не показывают это обществу, потому что они боятся. И вот нам захотелось найти этих людей. Звычайна такія майстар-класы па візажу і роспісу хной, чайныя цырымоніі дзяўчыны дораць іншым у межах праекта «Банк дабрачыннага сэрвісу». Сёння сабе самім у якасці падарунка на дзень валанцёра. Яны упэўнены, дабро не мае межаў і сваім прыкладам паказваюць, разам можна зрабіць навакольны свет утульным для ўсіх. Яўгенія Мароз, Аляксандр Сівіцкі, тэлерадыёкампанія «Брэст».